Father, we pray in the mighty name of Jesus. My friends, Jesus is the only solution to your inner pollution. Yes, I know. Join us from Monday to Saturday from 2 to 4 p.m. on our Souls to Jesus program right here on my TV. Turun binangongo baka binakatakan na turanga hena kabitali binakan singa binakan indai baka binakatakan na alo tambu ni klo ni baka tarana ngongo mo menduri tali na dala ni soso binangongo mo may tukuna kina na binakan ni klo kina nungumbula ni matabu bale hena kabitali binakan singa indai singa talanga ni ngulidaba obia baka binakatakan na rumbula na bilutaki bulan ni nga selebu na bulan randi ni nga selebu hena kabini singa binakani ko ni tuna bibang bauti kina nangumbula mayra wesara kina foso hena kabini singa binakani ko memutuguna nga kina dunan bulay borongo na daba na binakani ngarabi klo segundi kita gichisu hena kabini singa binakani ko baka binakatatal nga nan rombulan na ngubiti nani hena kabini singa ni ko akala ni raw na siamati kumai may narawe zone hena kabini singa binakani ko baka binakatakan na rodo masula ka tuna nangumbula hena kabini singa binakani ko kayoti tingani nugu baba ni binaka au ni baba ni binaka takatalanga na lomo ni zone west hena kabini singo binaka ni kono no tobi tokoni na bani talatala lomo ni bana worship center bole ni talatala ngase Mikael na mure talatala ngase bibuna lomo ni zone au baba ni binaka takana turanga baba ni binaka takana rotombula nga sinlotu hena kabini singo binaka ni kono lomo ni zone west dini singini rawa na lago batike tisu hena kabini singo binaka ni ko mena tu tigibuna nga no tu ni alo ka tiguna polo biramai na daga na wase rusenga bulu ba au senga ni nunu mana ngumbula me kata lebi au iyo me ubago tianga ni tabi ngina daga sulibe no ngani turanga chisu me ubaga tagila tiga ni tuku binanga ni lolomo ni kalo hena ekabi ni singa binanga ni wo no senga ba ndo ngutu ni alo bola tinisa ni soli tiga ngana ngauna hena ekabi ni singa binanga ni wono be tuku ngani kuwa ni serigia una bossa ni kalo hena ekabi ni singa binanga ni kuwa au baga binanga tagana turanga daga tiga Bible study wananga selebu tukuna jigo no ndanga selebu na buli rere baga na kalo enongu sarutunga na bossa ni kalo la tiuma ya ekabi ni singa ndai au baga ndina mbula hena ekabi ni singa binanga ni ko no senga ni tukuni alo taka so na senga ni serega baga matalelai bala tini soli tiwa ngana ngaunda ena kabini singa binanga ni kuwa au baga binanga takana turanga rondol walu au rongoda kina indone bunau donga na DVD daga tiwa bunau na DVD daga tiwa bibalo tagna rondol bitu au ngai saraba na rondol walu au ngai baga yokina au baga binanga takana turanga ni baga tarana kalauna DVD ya mebe saukina ngumbula ena kabini singa binanga ni kuwa ke baga indu tukuni nindo tangane ni ndona mbuli nindo elewa ena kabini singa ni ndona tangane borotiko igori ni kaini tubesuki tiwa mbuli nindo elewa unduri tiwa kabini singa binanga ni kuwa baga binanga takana turanga mana be ka kede ulago duruma ngai be sautagi au na klo au na kabini singa binanga ni kuwa au dola deba tu na bosa ni klo mai na koro rongodi tunga na bosa ni klo au sianga sarni tawra tu baga mimbi ina runan dolo walu tango sobia na bosa ni klo au ngai baga binanga takana turanga au mai nduri ni kuwa me umbola wala ngakina indona mbula ena kabini singa binanga ni ndai au baga ndina takana klo seregiau na bosa ni klo na bosa ngani klo ngai seranga na ngumbula ngai tuleregiau ena kabini singa binanga ni kuwa ka unduri na kabini singa ndai me ubaga binanga tagina na turanga nona yalo ndina na klo mai na 2008 me dobo tigo menikuwa au sega talaga ni bio sega talibi bisau au sega talibi lesuki burubura bala to ubaga binanga taka ni mbula tigo na bosa ni klo ena kabini singa binanga ni kuwa me una maitide gina ngutuni alo ena kabini singa binanga ni ndai kale buza kaba na turanga Rua karuni zone au bengara bitigu na rawest ena lomani ambakingo au baga binanga tagina turanga sega karuni zone au mai bengara bikina ndau tukuni tiwani vero na bilu taki ndau biu tigo mai balatini ra do rai bunondrende emeni au baga binanga tagina turanga au sene biu te matangu na bosa ni rai bunondrende au biu te matangu balatini kana bosa ni kalo na kasa ndende bona tamata sa rawa tigo nga bona kalo ena kabini singa binanga ni kuwa daga tiwa ni na mai TV sea baga binanga tagina turanga vida na bula sawati kenda rongoda lago ni nondanga selebu lei baga itabi na lotrebu samai tongobere kina rawe zone ena buna go bengara bitigo kida ena kabini singa ni kuwa au gai baga binanga tagina turanga matai bula roto zakaba kina lotrebu sa au tuguna kina zone kento sana bengara bitigo mai ne matai singa me dobo ne wotu singa
Kani kale bunga da kamana kalau ngai karuanga ni bula au mbita da kamena kere mentole bagai tabiani au senga baganduri kila senga tunia da nungu bagana nanu bagatamata sambiani na rosta sa shureni nonanga selebu au bagabini bina katagina na kalau au labeta gina na turanga na sarai da tura rosta santu na kana nungu marau au bia kaila au bia lande au bia bagabini bina katagina turanga balati de usara da tigomai ngaselebu sengni do beita bi bagabetalia au nduri mo baga bini bina kataka turanga ena kabini singa bina kanigwa kene wati watinga ena kabini singa bina ka indindai baga tiwa na my TV au tukuna biro tonu sound kuni lega taka na my TV ena be barau tegi na klo lago mai na loture busa ke tau taura na vida batana bongi ke tau singa ni berida se a songo luto da mo mai baga tabi Hameni ni wati na loture busa ke tau ndambe na singa tambu me ke tau sa tete baki rabeo kani kale mo ke da kamana klo Sega wala ngani zone. Era sa tete bagi bai na bibu wala todo gotiu. Bibu wala todo gotiu na lomani. Korro gotonga bere mbola tradaba. Non daru kalo yelondina. Non daru kalo sega de bisau. Non daru kalo koe tiunga. Ke sa tai ko koe na highway na lomani wasita mdamu. Sega ni duna ka ende bikoya. Ene kabini singa bina ngani kuwa. Meuna mai tiri ya robeo kani. Ene kabini singa bina ngani ndai. Sada ga mena mai TV. Ke tau sanda menga. Sala indu na ndolu. Sandu na ndolu onanrau. Saru na ndolu Monarau. Ameni. Sa siang ni tagarau na kango. Hau mga binibina kataka na turanga. Hau sanga indambe. O kanibira tau na lewe ni sona ravest. Tau rai diri tau na. Nondo tau na tau chigo bula ke tau vitiki bitongo. Ameni. Mga binibina kataka na turanga. Ke tau tete bagi rais. Ke tau tete bagi raki. Ke tau tete bagi sebo. Balatra dama. Nonda kalau na kalau yalondina. Kalau siang ni besau. Koe tiunga. Ene kabini singa binangani kuwa. O me matsalan sa kayo ng bula. Tiwa isuba. Au lago sara may rawe zone. Au tuko na chigo may dake. Au sianga ni tuwa miyawilika. Ni tuko ni tuwa ko may O rabo na nene. Sianga. Nonda ru kalau. Koe rawa talakaki nga. Ano singa lebu na ene kabini singa binangani kuwa. Meuna tinigira na kutuko niya. Lo matsalan sa kayo ng bula. Ya kabi tiwa ngo. Au sabi makasusola tiwa mamalaga may. Rato sala ko man talatala. Rato sala ko man nga silotu. Talatala kasi. Kito talaga bialaweni. Ruotu man neto. Rental ka balatra dama. Kalau yalondina. Sega baka do ni bisogo koya. Saya yalondina na kalau. Saya yalondina be bosese. Yalondina be aparama. Yalondina mataga be tade ala karleone. Si yalondina tunga. Ene kabini sigeni ko. Meuna tinengira na kutuko dialo. Ene kabini sigeni na kaniko. Kachira tsera mai tiniga bitu. E kalau bidanga na tamata. Sabara bichoba. Kanu itaki choba ndondo nga. Au basukara bwana kalau na langi na dedere. Rokobi non tiwa na kabini sigeni ndai. Binabagale utamangu. No munibosa. E kau tamay ng bula. Kau tamay na sautu. Kau tamay na saulangi-langi. Kibe kimame na singa binakanikuwa. Veira barongo tikomai. En aloma ni Hall. May Griffith. En abanua lebo Australia. Veira sarsa tumay na biya sa ibura-bura. En na Facebook Live. Ni Souls to Jesus page. Kay mami sabang binabinakabe kemuni. Ni bosa may na ni mami Kalo. Kay mami sabang rorongo. Nalube muni na siga binakanikuwa. No muni bosa sa rauti kay mami baga binaka. Binabagalewe kau tamay ng bula. Kau tamay na sautu. Kau tamay na saulangi-langi. Kay mami dhuba ka masu. Siya nga sarena edatani. Kay mami masu na edamuni chisu. Na ni mami turanga. Na ni mami bagambula. Amen. Hallelujah. Rentol sa muna mo indamendame. Ngay suka tigongo na lotu na foso ay suba. May baka na technology sa tunikua. Hallelujah. Nimbula binaka may Griffith. Nimbula binaka na visong lotu ba Kristo. Nimbula binaka na tamba na lebu. Bula binaka na lotu kabitu. Nimbula binaka na pentikoto dhoko. Na tiki niyango tau dhoko. Nimbula binaka. Au sabang ambula tiko yan yung go. En fosoa suba na korturanga ibiti. Kau kilani na Raymay ni na rongoda. Ni na Raymay na background ni tuku. Kambutu may bagayawa Korombamba. Senalami town. Suwabo bungalay na nandun umain dala na besi. Nimbera ningay tambong yan yan nawabu. O baka binibinak kinabagalibuan na kaloni bango na kenerirati. Yan na singa binakan ni kuwa. Turanga kaya na marama dhorbo kaya na ngonelewa.
Au kilani ke muni lotu thoko bata tiko. Embaleta na kae taratu na nondambula. E bagabuna me bango. Ke mbale sotalanga na kabinaka, selebu na kabinaka. E bagabuna na kalau, may na kain da sotaba. Hallelujah. Duritu goe na opanea. Tautu na uda. Mimiritu na uda na siga binakanikwa. Hallelujah. Hallelujah. Ia na uda lo ngamelo malangi. Sila ko mayeli. Lago tu may lumalangi. Igora nindame toka na bulungon dame toka kinonggori. Mama da binakatoka, katakata binakatoka. Hallelujah. Ia utungo na isero ni kalau. Utungo na presence ni kalau. Kami kanda ni bola tambu. Dua na singa. Loma ni baingo. E binakadake. May nang dua na undol na singa. Ina sanatani. Kongo na ni randamit ko na italtalangasa sa gumawi. Rangun titiko. Gewati na ni mamilotu. Hallelujah. Sa tegbuta lendo na lotu. Da umbula na songo may nito. Herasangin daw siya to ka ng gasi. Sini nga mundo. Sini nga mundo. Hallelujah. Sini nga mundo sa ni ko biwakani. O tinganin nito lotu foso. Tika buke mundo may. Esa nagori. Au baka binakataka na kalo. Na sige binakanikua. Binakabagalebo ikamundo na committee. Doon garabati ko na lotu thoko bata. Ningone ni biti na buno lebu. O Griffith. Ni rao ni mbao solituna numituna. New Methodist Christian Fellowship. Membao ndo tuna neto singatambu. Kamara utaki. Kima kau na lisui vale. Sana biambera. Kiula ko na studio. Sana biambera. Sa rao tangan at sini nga mundo. Thaba nga maya sana tika butalike. Kau baka mauta ni na bless taki kenda na turanga. O iko lang kumay na numutobi mate. Iko lang tumay na numundrendre. Sa ating umbeka numudakadaka. Ko lang kondon usar tu nga may na numuloto thoko bata. Kaya bira na kay vitira. Dalata na loto ni kuwa. Hallelujah. Next time they should be there. Mula talaba. Kanan daw ni samin. Doon na singa na loman yung baingo. Ebi nakadake. May nandoon na undol na singa. E na sanatani. Sa akin naman bala biwe kani na singa binakanikuwa. E na wano ba turang o kumuna. E na wano ba turang o mburi masanga. Kaya nabita din yung ganga na tobata. Ni indambe ni olong itiko. E na lotu dhako bata may Griffith na singa nikuwa. Sa nungu itabi me ukida bakikenda. E na ela tale, na ela nimbula, ela ninganga. Sa ikuan ela ichisu, e na singa binakanikuwa. Mberangan na bunaw, au kila ni sa wiliko tinaleso ni mga sanaguri. Ya binaka, morongo da tale ni wiliki na leso ni mga sanago. Na ital-talangga siya una sureti ko ya. Me may wilika na leso ni kwa, ni leso nila kalaka ngayon duwa nga natikina. Hallelujah. E ngole sarama me may tukuni ale foso, e ngole saratu may tal-talangga siya. E na Raw West. Hallelujah. Kembali na bunuwa bagaraki-raki. E ngole maikin me may tukuni alo ni kwa. Ni sa oti na tukuni alo ni kwa. Sa no naman dingitale. Me wilika bikenda. Hallelujah. Nonda leso ni karoni kornida. Keno waseli matikine tiniga vitu. Leso ni rawa-rawa ngai leso ni lebu. Ia leso ni titombu ngai leso ni ramba ilebu. Menomu, menongu, menonda na tamatalotu. Enda mga rongo. Ena singa binakanigwa. Ia keba kasa tuba takay Karisto endo na tamata. Iyo. Sanga imbulibo. Iyo. Salagotan na be kamakawa. Iyo. Raida sayada mebo na kakedinga. Praise the Lord. Hallelujah. Paka susoma ndo Bwana turang. Binabaliw. Hallelujah. Hukubi ko to kaya samu kawi ko ya. Hallelujah. Sama chiko. Hallelujah. Liwati ko may na tokalaw deba Southeast. Liwati ko may ngo. Sando na ka na totokanin rakibiti. Kau kilani kenda na baka nananuti ko may o kenda na leo ibiti kenda sa barong ti ko may ndambe ti ko may na buno lebo Griffith. Lago ba ang gito, lago ba ang ande, lago ba ang laka. Se veikan na kenda sa leo ni buno tunday. Ena sigabi na kanikwa. Namaka waraka. Hulutanga na lotu dhoko bata ni ngoni ni biti Griffith. Nambula ni tuba take chiso. Hallelujah. Nambula ni tuba take chiso. Life in Christ. Hallelujah. Ni tiko na bitiki niyango. Sini biso ko lotu. Edala ni tukuna na biso ko lotu. Balten dua nga na lotu. Dua nga na lotu, dua nga na iso ko lotu. Kenda bitiki niyango nga. Ninda ndambe tiko baka tiki niyango nindo soko lotu chiso. Nanu masara. Na leso ni nikwe rawa inda rawa ni zabunga kataka. Kami kene voltambu. Ia ni satu bata kay Karisto indo na tamata. Sangay bulibou.
Lago tani na bika makawa. Reida. Saya me bo na bika kidenga. Au kilani kenda sanda rongoza bagalebu na tikini volta mungo. Kenda roni tukune na be. Ngona kenda lotu kina baga matubale. Hallelujah. When someone is in Christ, he is a new creation. The old things have gone. Behold, the new things have come. E wakatakila tiko ko Paula gini soko lotu may kornida. Ni lebu na tamatera lotu tiko na sinituwa take Kristo. Hallelujah. Lotu zoko bata may Griffith ni kwa. Iko roni lotu tiko. Roni ko New Methodist. Roni ko All Nation. Roni ko CMF. Roni ko lotu esele. Iko tiko bata nga kina lotu ko sinituwa take Kristo. E riesta ka tuwa na lotu Paula. Hemeni. Na non dai tala na kay matantuta ni kay katuga ni ndua na tamata itu bata kay Kristo kamal sa rede ko Paula ni lele wera may lotu tu gara sini tu bata kay Kristo era tu bata nga kay lot kay na lotu se tu bata nga kay Paula tu bata kay Colosa e tu bata kay Timothy e tu bata kay Tito e tu bata nga kay tamata ni galo sin tu bata kay Kristo ya na buna e desta katuga na ibolongo e bola i weekend na tamata lotu. Hemeni. Ni barong sa katigo na turanga na marama dorbo na ngonelewa e non da banua baga turanga. Via sana tini ka banda ngole may kina na tikina ndona na Dios sa bulga lima kena koron ndona ndona na Dios sa bulga tolu. Yani rote tigo ni tol na raw. Sa buno da bolo ko may kina. Ni ko sama u olongi na lotu ba Kristo na numotiko. Kani volta muni tu ba kay Kristo indon damata. Sangue mulibo. Hallelujah. Lago tani may kamakawa. Reila, saya me bo na bika kedenga. Ni ko tuba taki Kristo indotani. Ni tuba taki na lotu. Hallelujah. Uno kede tuku ni kina na lotu. Ia konangaro no mumbula. Nangona kede ali kina na lotu. No mumbula baga Italia. Gona kene male. Ni kontambe tuku na buno ni lotu. Totoka warasa. Wananabu. Pagaziri lolo mana no mumbula. Sanga na bosada, sanga na biwalida. Sanga na binreaba, sanga na lasu. Balaba, niko tiko watakina lotu, na buluan sanga ako ndambi tokina. Nangauna nga ako thuru kina itumba, ko lako kina no motoka, au sinika se serelaba, ena onmai niko onta kana no ignition. Kemali ko tubat kina lotu. Na lotu sini muriko na buno lako kina. Na bune ka kina bika na voltambo, ni tubata entu na tamata kay Kristo. Ni udhuru na train ko chiko balik takina. Omber ni logani sa chiko kina. E chiko ne taunta ni train, e chiko na loma ni train. E kapitan taka na train. Nang gigi ni train e tiko kina. Na train ni train e ndambe toka kina. Nyadana ko choma sama. Hallelujah. Aunge tikenda na leo iviti. Lotu dhoko bata tiko i Griffith. Ngoa endua na lotu ni lotu. Tutu na nomu ni lotu dhoko bata. Hallelujah. Au kilau se baka itabisera nomu ni lotu dhoko bata na rote na chini mbaki sauti. Hemeni. Sanga indota na lotugo. May suba nga. Enambara binga may suba. Enfosoa. Hallelujah. Waka doon yan igina hall kemuninda bitu ginangori. Malta daba. Malta nakaloy kawita katuna ng dambula. Ena sinubinani ko. Au maraw au reki. Enangone tukuni ginabi auto no tal ga sukani ni meu wakay tabi. Hallelujah. It's very humbling. It's an honor. It's a privilege. It's a blessing. Medaba. Meu tuta ki chisutiko. Enangonongo. Ningono wakay tabi kina au sinitu bata kina New Methodist. Au wingarabia na sugo-sugolotu na New Methodist. Ia tu bata ki Kristo. Raw kinabia mo huna u baka dondono. Raw kinabia mo mbole anambula. Raw kinabia mo wakanganga taka na endrengu. May na endrena. Kana kalo skeli. Wanganga taka na ganga ni endremu. Hemeni. Kau via kerikenda na lewe viti kana sala itu na bono tani. Na lotu zoko bata tukuni kwa. Wanganga taka na endremu. Ameni. Kenda na italtala. Hallelujah. E tukuni ndo na father. Ke tu vitala noa. E na kospeli kala. Pleita ki tukuni kwa na rona kaloko na. Ngona eviti. Hallelujah. Ni lebu tukuni kenda na italtala. Varongo tukuni kwa. Lebu tukuni na puna u safe side. Ameni. Tuba take Kristo sanga kina na puna u safe side. Sanga kina na puna u ere umbi. Sanga kina na poso pikeu. Hallelujah. Ya na mune kati kuna pola nisa. Tuba take Kristo ndo antamata. Hallelujah. Wow. Na wow e sanga nimbaleta no musulu wow motoka wow wale wow.
Na bo sin baleta na muda ka bo. O kumukumore se makao binakasar to nga. Hemeni. E bo nga ninduan na tamate tuwa kay Kristo. Rani bisaw na numulotu. Kaya likod sisu, iko makao ike. Makao ni New Methodist, lay makao ni All Nation, lay makao ni Lotu Isile, lay makao ni Lotu Kabitu. Uno kailangan ako Lotu kinoko, kauchi makao to nga. Yeke sa tuwa kay Kristo, namuno nga kailangan ko kinebo. Hemeni. Yan namuna sa rito to kakina na lesoningo. Mendarongoda. Turangan na kayo na marama. Lotu zoko bata, nasigawin ang kanikua. Kila nangona sa adomai sa lotu ni Banua, lotu ni Koro, lotu ni Abusa, sa lotu nga ni Ngunyangona kinakana. Siya nga ninda lago batamay na yangoy Kristo, menda lotu, tuda kinawa malay, rongo ng dindibara, raitale na matamboko, femuri na teboro, speaking tongue. Taltala. Hindi kila makalamangori, kao ko chisu, nindu e bakambauta na ezangu. Na ibakataki kila so murira kembali nda lotu zoko batatiko sona mbala lago tumeniko ko na pakamulay. Haleluya. Na preso ko ko tumengori ni sasini somiro tiko no mortgage sasini somiro tiko no motoka na release ni kwa mbala tadaba tu atake Kristo indo na tamata. Ameni. Au bia viva onge tene sigmina ni kwa ni reser tiko ikorbamba kuni reser tiko ilami town. Kura tumay na kungu, wanga tumay na kenadina. Hallelujah. Au biya maganda o tagatugan na boss ni Kalo. Hallelujah. Sanga tutu endo na ihuna o kina lotu sa kabata. Nandami na pagarongo tiko en a hall kaya nandami tiko kina may Griffith may Australia. Wala ka nindo na yawa na numubuka may serne mula ko sombugi ki Griffith. Taura tiko wala ka ni ono se vitu na yawa na nreba. Hemeni. Toto bata mendalo ko sombu itonga. Bimbio no sorry mo lako sa buitonga. Amen. Yung gonga dala sartu ko na ibunao. Hallelujah. And foso isuba. Me lako thada lidi kakatela tela thada potu papandungun tigani. And bulo kon tambe toka gina. Sana bakila to kana teboro. Sa pandundun tagi uti ko na bosa ni Kalo. E kana ina kingaya. Berarti bosa ni Kalo e kabi kana voltambu. Na yarangi namba ono. Kako Paulo bira kaya viso. Ia na bosa ni Kalo se selo au ni alo tambu. Kembali ni korongoda tiko na bosa ni Kalo na wekangu. Sa daga tiko na alo tambu me musu ka taba. Hallelujah. Seleta tunaka. Na kadha ke denga bia tako subutuna no mumula. Ena singa bina kanikuwa. Ameni. Pila na kau bina kata. Muna barita kanikuwa. Pila nandina. Matay nindina. Hallelujah. Nambula bata kay Chiso. Kabi ka ni voltambu sa tuba kay Kristo indo na tamata. Ni sa tuba kay Kristo indo na tamata. Sanga ni Leoni lotu. Kani. Sanga ni Leoni indo na isogo lotu. Sa tuba kay Kristo indo na tamata na kani mbale. O ko sa may tui. Ko sa may turanga. O ko sa may Kalo. O ko sa may bagatulewa. O ko sa may no na nakakilinga. Amen. Roni ko kahit tiko ni ko lotu tiko. Iko sini tuwa kay Kristo. Iko lewa iko binangatunga. O bagay tabi birnangon ni Arkies na singabarumbu kasawati. Hallelujah. Onge kahit tiko beira. Lewo na ka rongo tiko na koribulingo. Mix umbru na kantabako. Ameni. Lewo na itobo. Daga tiko. Hallelujah. Ia ken da lotu tiko. Da lotu tiko. O sa kay kabira. Nangono ko kilakina. Ni oiko na vale ni alo tambu. Ni oiko na vale ni Kalo. Kona singa ni lakaba na kaka o lakaba tiko. Lotu zako bata may Griffith na mbongi ni kwa. Nangono ko kilakina. Ni oiko na vale ni Kalo. Hemeni. Kako Paulo bira kay Kornila. Wase tolu. Chini ka ono chini ka bitu. Nung sa singa beka ni kila. Ni kama sa vale ni Kalo. Kasi tiko lo mamundo na alo tambu ni Kalo. Kwa baga rusana nung gubale. O na baga rusay kwa. Hemeni. Kembali na wekangu, nakako lakabatiko kinayang ngori. Nakako kania, nakako zeruma, nakako bagayang ataka. Ngay na numatiko nga, gori na bali ni Kalo. Yan natuwa kay Kristo. Natuwa kay Kristo, sa pagatulewa ako Kristo na nundarumbula. Hemeni. Yan na muna, sinondonu. Siya nga nindondonu. Hallelujah. Kani volta mo, bigyan mo na kumundo sa anding ita, kamundo mo, baka lang mo isoro. Doon ka ko ningunuma.
Na wai ni senengona. O ke mundo au ke no mundo kau. Sei lesi me adona mate. Hemeni. Kembali na kaibiti da varongo ni kua e na lotu dogo bata. Kuni mbosoka. Sinra ni ko mbosoka ke baka sa tua te ke Kristo. Kani rao mo bari ta ni kua. Elebu na lotu sartunga na edana. Na edana sartunga na lotu. Hemeni. Niko sabi na kata mo lotu. Me tua te ke Kristo. Ke mbale o ko sa baka tule wakina na mumula. Ondo ka baka lebu ke kanta pako Jisu da kanta pako. Hemeni. Ke mateni ko Jisu ta zemba kaila mai. Wosada inda kitaka. Haleluya. Ia kako ka berton disipele o sambita bi ke mdo ndo na ipakarau. O ko mundo ngai murianga na wenye bangu. Wewe kani na singa bina kani kuwa. Haumbole na nonda rumbula. Lotu doko bata me, anga na lotu doko bata. Kuwa ngani ndo na itubutuwa ni bagari lavo. Kuwa ngani ndo na itubutuwa ni maisota. Senga. Na itubutuwa na yango i Kristo me kaukawa. Men dondo. Men naroni impact taka na bulo Griffith. Men daiwe. Wakata kile binaka. Mendina kina na kaya kao kwa na mazi una kena waselima. Tikina tinika tolu, tinika waa, tinika lima. O kemundo na masima ke bura. Haleluya. Ike satakali na tuitui na maina masima. Sanga yanga bagalaba. Hiritaka kituma metoto bata kena nuku kena kumuni soso. Ni saeli na tuitui na. Lotu dhoko bata. Mwani ni viti na bulo lebo Griffith ni kwa. Enda masima tiko. Haleluya. Kani rarao me utuku na weekend ni kwa. En donu baga binaka nonda songo batamai ni kwa. Donu baga binaka nonda lago batamai. Yerongoda. En angai donu sara. Menda mbula bata kei Jisu. Raoni nda zingomi Jisu. Jisu ngani bali lotu. Jisu ngani singatambu. Jisu ngani thakana lotu. Na vale nga na ngauna kena singa. Tolu nga naka. Iko zingomi Jisu kina. Senga. Jisu na nomumbula na besinga. Jisu na singa na noa. Jisu na singa ni kuwa. Jisu na singa ni mataka. Jisu na bali bola. Jisu na rara ngito. Jisu na loma ni waitui. Jisu na loma ni tawala. Jisu na loma ni train. Jisu na loma ni motoka. Bula baka Jisu na besinga. Me umuri Jisu na mbula ngango. Ni sa singa toka se sambog mito. Se udhambe se usiro. Au na muri tikonga. Matai nindina uwi akati weekenda. Mbula baka Jisu. Sama ibili utaki kina nonda mbula. Sasanga ni kendalo sambula. Kristo sambula biao. Hemeni. Dendo konto wuna utiko na lotu isle. Dendo konto wuna utiko na Pentecostal Church. Hemeni. Iko mga tartaratiko. Haleluya. Multa niko lewa iko tunga. Iko ngay mga rotaka na ibunaw. Ni usala ibunaw. Senga. Waraka na kalo mesula na ibunaw. Multa na kalo ikila na loma ni tamata. Kaya kaya senga kenda rubuna utunga na buko. Kaya senga rubuna utunga nonda rukilaka. Kaya senga rubuna utunga tunga ninda rubia barita ka okenda rundo na ka. Haleluya. Bongi ni singa nindai. Enambarabi esuba. Kinabanua lebu ko Griffith. Au challenge taka na nonda mbula. Nambula ni tuba take Jisu. Nambula ni ko mbula baga Jisu. Nambula niko samu musuki ko. We Jisu. Kani karua. Kabi kenda ni voltambu. Nindu na tamata sa tuba take Jisu. Mbuli bau. Haleluya. Ameni. Hali bagando na tamata makawa. Hali bagando. Garaw nande ko sekot tunga may nakani 2018. No mumbera nga na hulo ni laka 2018. Iko sembera tunga. Kumbera may na 2010, kumbera na 2012, kumbera na 2014, 16, kumbera na 18, o sa malimbera tunga na 20. Kani volta mo ni tuba ta kay Kristo en doon tamata. Buli bo. Hallelujah. Mbasi ka na bo. Era ka tamata. Kemo do sa do taniko. Do taninga ni sa singno ka usambula. Kako Paula sa singni ko usambula. Kristo sambula biao. Au sambula tunga ni sa pagambota na Kristo. O ko sa mate sulia na nonambula en bukungu me pagambulai. Hemeni. Na karon hindi na sa ko turanga kay marama. E wow, en buli wow. No mo ibosolosa, wow. Kako daw talitaka, wow. Kuira na ito kani, wow.
Hallelujah. Amen. Kanta bago may na 2018 sambiu. Doon ay chimbi marijuana sambiu. Lasay tumba sambiu. Sarap pornografi sambiu. O sumikan na naturangan na parang o tikumay. No tuzo ko bata tiko. Zakan doon na bandindike una biya. Tukuna tali ni kwa. Zakan doon na bandindike. O hiti ay katol ni matentu. E tukuni. E nanda usara pornografi. Wakamandua. Enda kaya tamataloto. Vei koro. Doon na koro, doon na baliloto. So nangon sa tolu ba na baliloto. Hallelujah. Malatangon ni siya ni tuwa kay Kristo. Isindo na kaya bo. Taranga na baliloto. Dabagay sulunga bagaloto. Isindo na kaya bo. Anabuna. E kaya kinakutsoni. Vosa kauko kutsoni. Vira farisi. Kuli sa kabi ka mundo. Mundo may bebuto ni mundo popitiso. Kuli kabi ka mundo. Duyabu kawaningata. Loma dha. Kuira sina itu na Pentateuco. Kuira daga tu bagay tal-tala. Kuira farisi kira huni bolelebu. Kuira talnota ka bagabulida na lawa. Ngay kakutsoni. Kuli sa kabi ka mundo. Mundo may bebuto ni mundo umbula. Ha? Ka mundo na kawaningata. Sa polo-polo na luma mundo. Noong araw na namatau sa nonga na rukan ikaw. Hallelujah. Lotu dago bata may griffith na singani ko. Amen. Kung ni duro ko sa kituma. Dambiti ko may kakatela-tela tiko na mo sa nikalo. Amen. Dola mo tiko ng garindalinga mo meron yung donu kinabi ko na mo sa nikalo. Nasi kami nakani ko. Kaya kung binakata mo ito kaukawa. Kaya kung binakata mo bagayado ka na mo sa nikalo. Dola ba may. Amen. Amen. Kana kalobero Israeli. Mundo kau talay binayalo bagabatu. Kami mbuli bo loma mundo na yalo bagalewe. Balto na yalo ta mumbita sa ngayon ni somba di bakay bantu may na yalo na. Amen. Ena sinlo ni bo endo na kay na nondarumbula. Kaya baka kada ruyalo koko. Amen. Ko tuko na tiko turanga gena marama. Lebu na lotu ni abusa. Lebu na lotu ni koro. Hallelujah. Lebu na lotu labo. Lama ba kabi kanda na kalo na isa na kinawasi endua. No mundo do songo ni tambu sa kawa kasi silbiao. Na uro ni sipitangane sa hodandina na rongoda. No mundo lotu ulabo ke no mundo songo ni tambu sa kaniwa indalingangu. Sa baga si silbiao ni no mundo sa mutu kana lo manimbai. Sa kay kago ko na tikini kawalu. Dumanda may mitupita lo manda sa kako tsawa. Ke sa kakulkula no mundo ibalbala. Ena bakana ulubula. Ke sa anda mo bakula. Ena bakana hutikali sipi. Ke bagando sa talero rongo. Do na kanya na betali buata. E ke bagando sa hukitani ka talenende. Ena kani kumundo ni silo. Ni sa boso bakongo na ngusi tsawa. Pick and choose. It's a multiple choice. Hallelujah. Sa A, B, C. Kay kakolo malangi, pick A. Kunin ba nila pick ta ka na B kaya C? Na multiple choice, bunta kinaansa. Yan, kaimbita na kalo. Multiple choice, kay suelbi ko na ansa. Amen. Mina kako ni doa bagay ulumbali. Niko thalata na be sureti, wosibi. Doa. Auto ko na doa ng dinalebu sa ikaw na tuba ta kay Kristo. Sin tuba ta kinaloto. Au ni dhurun doa na balinoto. Ang karabig na utsiso, au saan nung balinoto sa nga. Kaya udhuru na tampan na liya bulo to sila nung kumalino to sira. Au siniti ko bulangi. Amen. Malta usolim bula may chisu. Au sinisolim bula kinaloto. Au bingkarabi kina isoko loto. Usolim bula kibuana ilunin loto. Loto daba udhuru kina. Au lako na All Nation. So udhuru kina CMF. So lako kina AOG. Wali loto ka udhuru kina. I consider the church my church. Because they serve my father. Tuwa taki Kristo. Yan ko tuba ta kinaloto. Saan ra kayo nasa nga may dato sa matamay. Raoronin dato sa matamay ni Fiji Day. Raoronin dato sa matamay ni Ndoy Mate. Raoronin dato sa matamay kay ngito na timinibiti. Raoronin dato sa may kay ndo ng basa. Kaya kay nakakin na talalala. Bera nga karubi. Yan ito ko ni meraloto. Kuliya bagay tabi. Kode bunau. Ode non rato na itabi. Hallelujah. Malatalawa. Malatangani ko sinituwa ta kay Kristo. Oh. Praise the name of Jesus. Kani karua o may bosa tiko. Ningon tuwa ta kay Kristo. Tamatambuli mo.
Kendangan reba ni kuwa na tamatambuli bo. Wisaw na bakasama. Hallelujah. The mindset must change. Sa waso tiki na baka mimbi sa ko Paula. Ningonan da grabe kalobo baka binakakina. Kenda nagay rila rawa. Na kaya doon umenda sa kaba. Roma sini karua tiki na indua kabi kenda. I beseech you brothers in view of God's mercy. Offer your body as a living sacrifice, holy and pleasing to God. Because this is your spiritual form of worship. But do not conform to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind, so you can know the will and the perfect will of God. Kada sinikila tu na inaki kina inaki tito bunikalo malaba. Kada singani karba kalo bobinak. Wala kasarangamen delo ba suka. Hemeni. Ana buna kenda watara na kalo sona kabimbi sona ka mosi. Maroni ko mboteki na nailati mo thurumani. Foka taki ko ani na presence ni kalo. Hallelujah. Lewana tani no mula ko may na altar. Ko kereiti ko lago tiko ni bunaw senga. Hallelujah. Nindu nga zonga ngaya lebamu. Sendro ko watimu. Sendu na kaya zuberto ngoni. Hallelujah. Ngay kinala altar tala o sa tutal tu na altar. Senga ni sureti. Senga ni kindabaki. Mbalatalaba. Sa tara na bunwa tito mbuni no mumbula. Na kaya bakatara na kalo may other weekend. Hallelujah. Na wekango na sibi na niko na dapat may nakaba na kalo mong gabi isaw. Baltaraw ninda lotu kedetiko. Lotu bakaserne. Hallelujah. Lotu nga ni may kaseti. Hemeni. Erto sabi kaseti mandani soko lotu bata. Nang gabi kaseti tale. Baka soko lotu tale so. Kamunikilatiko. Hemeni. Hemeni. Tigabuti lotu may Australia na 2005. Hallelujah. Lako tiko sa toso na luto. Ragay bola so ni taltala may serene kina ministry, foreign ministry, may Australia immigration. Ni oya utoko na tiko ng bayan ni maramang government. May cancel ta kina nung gubisa. Ngone ni biti taltala. May cancel na nung gubisa, may tol na embaki. Mukaw ko ni leus tala ni serene. Balata ni utoko na tiko ng bayan ni maramang government. Lotu men. Hemeni. Aumbole ng bulan ni nasigani kwa. Totolo na linga, totolo na tata, totolo na bosa. Hallelujah. Balata ni ko sa tamat-makawa. Sambera nindua na kaya mbulibaw. Nangono ko sa mbulibaw kina, au kaya wikenda. Enangay mana na lotu vako bata may Griffith. Hallelujah. So nangono na lotu nga, nasuka nga na wikasiti. Habi nakada nga me kuwa. Habi nakada nga me akwa lotu bata. Maltadaba, ikaw tanga may bikaseti, abi bubutaki. Hemeni. Maltanga na ni siniba kambula ito ng bula. Sinibili utaki ito ko na kalaw kinanondarong bula. Mula nondarong bula si minani ko. Binakata na kabaw. Tumatagi ka Risto. Yan ang gayong bulibaw nakakita nga. O ko na siya ng bulia. Malkandaro sinira ni bulibuli. Hemeni. Kendaro yan na ka nga. Kendaro talara ka sombo. Lay babuan na kalo. Kago ko pita ng dala ni batungo. Aw, nambulia. Aw na tara. Nanunggoy soko-sokoloto. Soko-sokoloto ko na sininonda. Weekend na taltala na barong ni kuwa. Weekend na leon niloto na barong ni kuwa. Kaya makain tabi na kata. May thrive. Na loto ichisu may Griffith. Lebu na nomo ni Belomani. Minalaga nindo na stoa. Doon ba ka na muna nungunti. Dami to kabila na italtala. Sinilaw ray bakan doon. Nandun din niloto. Hemeni. Teka muna ito kayo wiki sa Pulau Match. Ralago matamay na italtala. Meron may indami. Aw kilanin renre. Sora sureti mga kabila. So wala kasarangan ikaw na tambua. Isa nga ni mataw wira ng dambe bata makang kasilew. Sinimataw. And daw isa nga ni kenay wala-wala tu weekenda. Hallelujah. Sayado lang ako na kimamindambe bata, sayado lang ako na may mamingunti bata, sayado lang ako na may kimamimasu bata. Nabibu kalulu kinabibu karawai, kung ni saramati kumay. Nilabit ko na Facebook ni My TV. Nirandambe bata, nabi tal-tal, nabi sumusuguluto. Dua, may ramasu bata, nabi sini ko doon nakalogo, nangon nabiti. Se, nakakabagatukay ko na the gospel. Se, nakospeli. Herawa. Baltan na siya mati ko nga, abi ko ay lulunloto, se ko anong iturangot si Kristo. Hallelujah. May baganda tatiko Paula, kinaisok-sok lo tumay kornida. Ni sa tuba ta kay Kristo induan tamata. Sangay bulbaw.
sa lago tayo nabi kamakawa. Rayla, sa yado mebo nabi kakilinga. Katolindina. Hallelujah. Nangauna bulakina ba Kristo sa bo na kakilinga. Bo magalaba na kamakawa ay rasala ko. Sanga ni birita kina kinabatu. Amen. Sanga ni rakando na kinabi soro-sorowi. Sa andambe nga ako chisume turanga menondaru kalau. Sa vili utaki nga na Kristo kani volta mo sa bo na kakilinga. E bo magalaba ke endo na proses ito iga. Na bo ni kambale ta na kamakawa sala ko. Sa sanga talindo na kamakawa me ba makawataka na lumumbula. It's so simple. When someone is in Christ, he's a new person. Why? Why new? For all things have gone. Wasu-wasala, tumba. Daw yalewan daw tangane, tumba. Lasu-lasu, tumba. Hallelujah. Nakakase, tumba. Sala ko tayo nabi kamakawa. Gori na kamakawa. Hallelujah. Ni wala tiko polo mira kay Kalatia na kinawa selima tinigaliwa rosa kabulu kina rosa kabulu ndua e vosu tiko ko na kamakawa ni vosu tiko Paula mira kay Cornida matay no ni wala na kinawa ono. Hallelujah. Bali erdes ta katal ko kamakawa kuranda undara kuranda ko rabi matakau kuranda ya lewa kuranda bibi makana lewa kuranda bibi moderi makatangane hemeni kuranda umbutako kuranda ko kuranda mateni kuranda bibi kasuswani kuranda kobe kamakawa ni ndambe nga ko chisu kamakawa kele tumba yana buna ngai boki na nakakelenga. The new things suffers because the old thing that had been taking control for so long. Dito ko sa dole bunon daru so sala hemeni le buna bagalele ando na kawara sa totol na musumo iko kamakawa tiko hemeni tagabuni kuwa gaya ko na sini mataka. Hallelujah. Na ikaruwa sa nga bulu katol ni singa. Ni bulu ko November. Na iwoto ni malawa. Ni kong kay thurumayani. Sa ating bumbasika na kabaw. Balatalawa. Ebaw bagalawa. Ebaw na yung ongo. Ebaw na matango. Senga. Elago taninga na kamakawa. Every old thing which is a sinful thing. The things of this world. All the old things are the things of this world. Sa kaimbasi kamay nakapakayalo. Pato na katiko Paula. Kiwira na iso ka sa loto may koronida. Ni rela tiko ko ni laka tiko na loto. Basi katiko nga nakamakawa. Basi katiko nga naka. El kune tiko may mura-mura. Ngay edres na ko na loto. Tuwa taki Karisto ndon tamata. Ni ko sa may loto. Ni sa tuwa taki Karisto. Kung nakagoris ndon may aday lomang ko. Himeni. Dendo kong damit ko ni kuwa. Hallelujah. Benabi na kasarto nga. Way buso. Marijuana sa topako. Hemeni, na hard drugs. Sa na kakotherumatiko. Sa angor na kamakawa. Kung di magalili kenda. Kanibol tamu siniraw ninda magalili anak kalaw. Na kaya tiyan na tamatay na tamusuka nga ako kaya. Hemeni. So we kenda sa ambita ng uno. So we kenda sa ambita ng tabako. So we kenda sa ambita ng ngona. Iya kenda tolo tu na lomada. Siniraw ni Bibusoti. Hemeni, lomadata ka doon ay taltala ke explode na nonolotu. Lomadata ka doon ay taltala. Lomadata ka doon na matabuale ke thriver to nangone na huli siya nagito. Hey, ngori na kamakawa. Tawi ko ito kasama kami ko kamakawa mibulawi. E narawala nga ni kubo nilakotan na kamakawa. Hallelujah. Turanga kaya marama lotu do ko bata may Griffith may Australia. E nasigabi na nga ni kuwa ni karusa ng bulu karuan ni siya ni bulu November. Lagotani na kamakawa. Lagotani. Tuwa tagay Kristo. Hemeni. Basi ka na kabaw. Na kamakawa. Automatic nga. Automatic. Hallelujah. Siya nga ninduwa na energy o baka yung ataka. No mo energy nga. Bakatara. Mino mo iliuliu. Mino mo hunimbula. Mino mo kakele nga kutsiso. Sana nga imi. Wow na kakele nga. Maltin sa lagotani na kamakawa. Hemeni. Kenika, oti nindi na ubina kata mo siya wikenda. Me tinikina na ibuna across the testament. Hemeni. Kabi ka na volta mo, gaimbiten doon na boss sa magabiti. Rayla! Kaya na boss sa mga Britanya, behold,
Haleluya. Sa lagot tani na bika makawarayla. Sa yadho me bou na bika kidanga. Nakakeleka sa ni bou e bou todok. Amen. E nambasi kami ko na numuloto. Ni sabi sa unang muy bosa-bosa. Visaw na kakorayla. Visaw na muloko-loko kina. Visaw mandangawra na muy tokani. Amen. Daw kati ko doon ni bosa-bosa mga Britanya. Birds of the same feathers, they flock together. Hallelujah. Wikanda na biwekani lomani. Taltala, gasin lotu. Wei sogo-sogo lotu ba Kristo. Da barong tumay na bulole wo Griffith. Ni wagaraw kaliwa na all to call giliw. Mi usa sign off talaga ni isuba ni kwa. Hallelujah. Tumole amanda na kati ko pola. Ni address na katigo ko ni sogo-sogo lotu may korinida. Tuwa taki Kristo indon tamata sangay mulibo. Salah ko tayo na bika makawarayda. E na laumbo e na votu. Non darung garabi kalo indon me laumbo. Non darung garabi kalo me rambo kabulo ni dakdaka. Kiko thorbo warong tsuni kuwa. Senandua na turang warong tsuni kuwa. Era rei raraning kito. Kiko daw susuman manu. E na lomo bulo ni dakdaka. Hallelujah. Bulo da boda o dakdaka kina. Bulo ni susuman manu si bulo ni tetei. Bulo ni sustoa si bulo ni sususipi. Merwakila ng tamata ni Rayda ni Wow na kakilanga. Kaya ko pinakata na may sige ni mataka. May thrive may biko. Sakalakatagi ko nga ni kuha. Hallelujah. Kabi ka na multamu ni satu mataki Karisto indon tamata. Sangay muli Wow. Salakotan na bika makawa. Rayda! Rayda! Inahalo may Wow na kakilanga. Taong bitungo na uda. O wakila ni unduritu indon na rumo air condition. Dina sara ni wanan da kuya tuna tombale mo ko suwa. Kau baka nama tatuki na Albert Park sa na government building. O iko warong sara tumay. I Griffith may Australia. Ngay takos ko na mo sa nikalaw ni biya tuki ko. Di sabakan balabu sabakan dende. Talingo. Sista nganingo. Bisaw. Thambe laka kina olta. Inalangabikan na sere. Ni bagarauti ko na bimo sulaki orto ni tal-tal orto tiko ngori. Hallelujah. Tuni tal-talangasi, tal-talabibuke. Hallelujah. Fakan di natamata, ni nandinati ko nga na mo sa nikalo. Kanaros ko nga natamata. Sambera ni mbera. Aura ni bulo tu na tau ni uda. Aura ni bulo tu ni sambuto tu na banua. Saka ni wisaw taka, nalinga lolo may chawa. Kamakasa kakulkulana no mundo ibabala. E na bula-bula may makana. Bula-bula-bula. Kesanta mo wakula. E na wisaw may makana hutikan siya. Kamakado sa taliroro kapag rongo. Noong nagkanya na beta ni wata. Urto na luwemo, na mumata bubale. Na mongkos na sakalaka. Kato ba ito songo yan at dola. May makarota ka ko lamalangi. Ano singabi na kaniko ha? Hallelujah. Berangan yung dorma, susuriti ko, mga lalaki. Sabi laki mga maluwa kinila mo na muli soro. Hallelujah. Hallelujah. Rongo tiko mga maluwa na serya ng para bibina kong goy suwa. O sureti ko, kalau laki, sulian na numumula. Pagandita ka na numumula. Kiwana mo ni turang o Jesu Kristo. Oh, hallelujah. Sembera ni mbera. Doon ka na turang at tuni ko, siya kanin daw loto. Iko may loto nga ambalatin ni loto daw bata. Doon ka na maraman, doon ka na zorobo. Doon ako nila. Piyan ko ng mula mga matubale. Sa may kaser ng mula mga matubale. Sa ito nga may Griffith, matubale sa TVT. Lakon lagi na ilang mo ni Soro. Lakon lagi na ilang mo ni Soro. Hallelujah. Thank you, Jesus. We praise your mighty name. Inahabang mo na nunggu kalo. Iko sa dapat ko may muri. May kalo lagi may. Kiko tiko may muri. Paraw tika timba ka na ti. Anagay muri ng unting gori. Nakakala na mga nga takagay muri kilingori. Hallelujah. Kau ay tagatunang mula. Jesus, kau ay tagatunang mula. Kamoro tumbe ka na mata mo bali. Sasanga tumbe ka na vital na noa. Tukunan doon na turang nga. Kaya sa rumu-rumu kaya dini. Hallelujah. Ngay takos na rabo mo may petiliama. Na rosi ni Saroni na biya-biya ni mula. Kalau wala singa sero tu. Na layon na busol chuta. Ena, sakalaka mana kita nomumula.
Mai, lawan ka mai. Orang tua bikin dalam masuk. Yung biara ni sulit tu kanina. Wani bosu-bosu sana. Na screen ko may lustaliani ki Griffith. Orang takan dalam masuk. Orang takan mata dia lomu. Orang takan ko. Tamu-tamu takiyaw na masuk ko. Kaya situ may muri. Wako susumay. Pagkatarana kalau may pango na kiniriray, ni Via Boss sabi ko na may kanggo. Tamu-tamu na masuk ko. Turang at siso. Au may zambori au wike mo ni. Sabakan balabu. Sabakan dende. Au talain dende. Au bukitani. Au sala ko may nikua. Ni uwina kata. May utuwa takay kemuni. O kemuni tuwa takiyaw. Pinakabalebo na naman ni Bosa. Sagay kuniyaw. Enambog ni kuha. Ni tauriyaw matua. Ni tauriyaw bakaw-kawa. Ningay tauriyaw day. Au sureta na elo mo ni nalo tambo. Nanggas ni bulilebu. Ni liu takiyaw. Ni mga buliyaw. May nasingaw ngo. May kakuasar nga ni mundo. Ang gona nung masu. Au masu nga nila mo ni Chisu. Nunggu turanga. Nanunggu ibakambula. Kalau labutan na masya, boso binakatakan na kalo ng buong inisingan na inay. Tsawa na ni Mami Kalo. Au sa masula ka na non rambula, may Griffith. Na lotu do ka bata, ningon ni Witi. E sana itini ka ba, na matentu itolu, kaya mamintu lewena. Turanga Chisu, so sa takabatunan renre. Na tabutu na kaboro. E soro sa takayatu ng bolem-bolem ni singa. Ng bolem-bolem ni zakavaka. Ng bolem-bolem ni labo. E soro sa tabatunan renre ni matabubale. Sama yabalati, sama kaboro. Au sa masu na nunggu Kalo. Niyo kemuni ko ni na sumat na kay kaboro, kemuni na kunya na kasayali, kemuni na dolama na kay tosongo, kemuni na pagararamata ka na kay mbuto, nambog ni singa na inay. Au sa masula ka ng bula ya andundua, ng bula tovoko, eranduri ni kuwa. Au sa masula ka gibay kemuni. Turanga, mingay numuni nga kina na langilangin na thether ng tukay, ng bula lebu kimamisama isota kaya. Kaya mamifuwa ka masu, sa ngasara na elatani, edamuni nga chisu na ni mamituranga, na ni mamiwa kambula. Ameni, ameni. Lokto zako bata may Griffith may Australia. Saba ka mo dito gani, waka nini binakatu gani. Ni Kalo binakatu ka ng bongin ni kuha. Ni marota ka ng bongin ni sigininday. Kanibol ta bukas sa troba na Kalo, may mga mauta. Ni sambulo ko kaya. Ni sando sumira. Era saba ka sangray kaya. From the Fosoa in Suba to you in Griffith, I say, God bless you and have a wonderful evening in Jesus' name. Father, we pray in the mighty name of Jesus. My friends, Jesus is the only solution to your inner pollution. Yes, I know. Join us from Monday to Saturday from 2 to 4 p.m. on our Souls to Jesus program right here on my TV.